Bienvenidos a mi canal Curiosidades del Mundo. En este canal pretendo dar a conocer algunos aspectos curiosos de nuestro planeta, de nuestro día a día y por supuesto de nuestra existencia. Y cómo no, de personalidades famosas y las diferencias entre países y muchos otros temas. ¿Qué pasaría si un avión se queda sin combustible en el aire? ¿Alguna vez te has preguntado qué pasaría si un avión de pasajeros se queda sin combustible en pleno vuelo? Sí, ya sé, se nos eriza la piel de solo pensarlo. Pero es algo que ha ocurrido en unas cuantas ocasiones y que puede volver a ocurrir. Pero eso sí, es una situación pero que muy poco frecuente y que solo se da en casos muy especiales, pero que especialmente raros. Puede deberse a una fuga de combustible o a un error humano, ya sea del piloto o del personal en tierra encargado del reabastecimiento de combustible. Algunos de los casos que se han dado son como el del vuelo 236 de Air Transat, que hacía la ruta Toronto-Lisboa con 306 pasajeros a bordo, el vuelo 143 de Air Canada con destino a Edmonton, Canadá, con 61 pasajeros a bordo, y el recientemente caso del desastre del equipo de fútbol brasileño Chapecoense. Los dos primeros con un final feliz, debido a la destreza de los pilotos, las condiciones climáticas favorables y muchos otros factores. En el caso del vuelo 236 de Air Transat, se trataba de un Airbus A330 que hacía la ruta Toronto-Lisboa con 306 personas a bordo y que se quedó sin combustible sobre el Océano Atlántico y que tuvo que hacer un aterrizaje de emergencia planeando, gracias a las habilidades de su capitán Robert Piché, que antes había sido un consumado piloto de planeadores. Las reglas de la aviación civil internacional sobre la materia establecen que el volumen total del carburante o combustible que necesita un vuelo se basa en varios factores, como el peso del aparato en el despegue, el tipo de avión y tamaño, las condiciones meteorológicas y la ruta prevista. Mucho antes de cada despegue, el piloto debe saber con anticipación si el vuelo tiene o no combustible y hacer los cálculos pertinentes para el reabastecimiento teniendo en cuenta los factores anteriormente mencionados, es decir, el peso del aparato en el despegue, el tipo de avión y tamaño, las condiciones meteorológicas y la ruta prevista. La cantidad de combustible debe ser suficiente para completar el plan de vuelo e incluso para llegar a un aeropuerto alternativo, en caso de que no sea posible aterrizar en el destino inicial, o también para los periodos de espera para aterrizar que son frecuentes en los grandes aeropuertos. Dichos periodos de espera consisten en sobrevolar el aeropuerto hasta recibir el permiso para aterrizar de los controladores aéreos. En caso de una emergencia, los pilotos deben ponerse en contacto con la torre de control o departamento de tráfico aéreo y declarar una emergencia y, consecuentemente, solicitar una pista de aterrizaje alternativa, si es que la situación no les permite llegar al destino previsto en el plan de vuelo original. De esta forma, los controladores les dejan el espacio aéreo hasta el aeropuerto o la pista de aterrizaje más cercanas al lugar en que se declaró la emergencia. Así que si por alguna razón te llegas a encontrar en un vuelo sin combustible y sin motores, mantén la cabeza fría. Sé que es más fácil decirlo que hacerlo. Sigue las indicaciones de los pilotos y los asistentes de vuelo, confía en la destreza de los pilotos y si eres creyente, ponte a rezar. En la segunda parte de este vídeo hablaremos en profundidad de los dos vuelos mencionados con anterioridad, sobre qué pasó y cómo lograron hacerse con el control los pilotos. Si te ha gustado este vídeo y quieres volver a ver vídeos parecidos o relacionados con este tema, no olvides darle like y suscribirte a nuestro canal.